cam cyntaf i wneud macaron perffaith yw gwneud meringue perffaith. Cymysgwch gnau almwnd sydd wedi'i falu'n fan gyda siwgr eising nes eu bod nhw wedi cymysgu'n dda. Mae rhain yn un o'n hoff bethau i bobi. Allwch chi'n neud nhw'n unrhyw lew, allwch chi'n neud nhw'n sawrus ac yn felys. A maen nhw jyst wastad edrych mor bert ar plat. Yna, defnyddiwch rydell i sicrhau nad oes na unrhyw ddarnau mawr o almwnd yn y gymysgedd. Dyna ni. Nesa, dwi am rhannu'r wyau. Dwi angen gwyn yr wy. Os dwi'n gwneud lot fawr o rhain, dwi fel arfer yn cadw melyn yr wy mwyn wneud cwstard. Fe wnewn nhw para yn yr oer gell am cwpl o wythnosau. Newch yn siŵr i ddim cael unrhyw rhan o melyn yr wy yn y bowlen, neu fe ddim cymysgu a troi mewn i meringue os ydych chi'n gwneud hwnna. Dwi byddwch yn ofalus. Dwi wastad yn rhoi pinch bach o halen mewn. Mae hwnna'n helpu torri lawr yr wyau i greu y meringue. Mae angen rhoi cymaint o airag sy'n bosib i'r gwynoi, a dyna pan mae'n rhaid i gymysgu'n dda. Fe fydd hyn yn helpu creu macaron ysgafn, a dyna be chi moyn. Mae wedi cychwyn mynd yn ewynog, yn frothu, felly allai nawr ychwanegu'r siwgr yn araf bach. A be dwi'n chwilio am yw pryd mae wedi cyrraedd pwynt stiff peak, so mae fe'n eitha stiff, a mae hefyd yn really glossy ac fy sheen yn neis arno fe. Ar ôl ychwanegu'r siwgr, cadwch mlaen i gymysgu tan bod y gymysgedd yn sgleinio ac yn stiff. Nawr, mae'n amser i ychwanegu chydig o flas. Gan mae macarons mint a siocled bydd rhain, dwi'n ychwanegu diferyn bach o olew mint i'r gymysgedd ac ychydig bach o liw bwyd gwyrdd. O'n i'n dwlu ar hufen iam mint choc chip pan o'n i'n fach. Mae rhywbeth reit retro am y blas. A dyna ni. Fellwch chi weld bod y meringue nawr yn dal i siap, yn neis. A hwn yw'r rhan pwysicaf nawr. Cymysgu'r wyau efo'r siwgr a'r almonds. Peidiwch bod yn ofnus i gymysgu hwn mewn. Fi'n gwybod bod chi wedi cymryd amser i gael lot o aer ynddo fe, a mae hwn yn rhan pwysig i wneud siŵr bod popeth wedi cael ei cyfuno'n iawn. Felly, crafwch yr holl peth mas. Anhygoel o mint yn dod off hwn nawr. Methu aros i bwyta rhain. A dwi am mynd mewn da'r spatula. A dwi ddim yn bod yn gofalus, dwi jyst yn cymysgu fe mewn yn iawn. Dyna ni. Nawr, dwi am fynd mewn efo'r crafwr yma. A be dwi'n chwilio am yw'r cymysgedd i cwmpo bant y crafwr a creu patrwm rhuban yn y bowlen, ond hefyd mae fe'n cael ei amsugno nôl mewn. Ar hyn o bryd, mae fe dal yn cadw i siap pan dwi'n gollwng e mewn. Felly dwi jyst angen gweithio'r cymysgedd chydig bach. Ac i dwi am wneud, dwi'n troi'r bowlen a dwi'n gwasgu lawr y cymysgedd. Pan o'n i'n dysgu'n hunan sut i'n wneud rhain cwpl o flynyddoedd yn ôl, nath mam dod lan i wario cwpl o ddiwrnodau efo fi. Nath ni gwario deuddydd yn y gegin yn trio wneud rhain. Fi'n meddwl tawer y batch rhif 5 nes i llwyddo i creu yr un berffaith. Felly, dwi wedi dysgu'n hunan. Dwi wedi dod ar draws nifer o broblemau. Ond yn y marn i, mae'r techneg dwi wedi dysgu a dwi'n defnyddio, maen nhw'n troi mas macarons berffaith bob tro. Unwaith bod y gymysgedd yn cael ei amsugno nôl, chi'n barod i beipio.
Dwi wastad yn marcio siap cylchoedd ar y papur i wneud yn siŵr bod y macarons i gyd yr un maint. Gwasgwch, gwasgwch, gwasgwch. Unwaith mae fe'n cyrraedd yr ochrau, stop, tynnu lan. Rhaid chi adael i'r macarons i eistedd, a dyma ble mae pobl weithio'n dod ar draws problemau. Maen nhw ddim yn gadwys ddim digon amser. Be ydych chi'n chwilio am yw bod croen wedi datblygu ar y macaron. All hwn cymryd rhwng 15 munud i awr, ond byddwch yn amyneddgar a fe gewch chi macarons berffaith. Unwaith mae'r croen wedi ffurfio, maen nhw'n barod i fynd i'r ffwrn am tua 15 munud ar dymheredd o 130 gradd Celsius. Gadewch iddyn nhw oeri'n gyfan gwbl cyn ychwanegu'r llenwad. Mae'r gynas siocled a mint yma yn syml iawn i'w wneud. Toddwch siocled tywyll dros sosban o ddŵr berwedig. Cynheswch hufen dwbl mewn sosban ac ychwanegwch chydig bach o olew mint cyn ei arllwys ar ben y siocled. Cymysgwch yn dda tan bod y siocled i gyd wedi toddi. Gadewch iddo oeri chydig ac fe fydd e'n barod i'w beipio ar y macarons. Heblaw am y rhai siocled a mint yma, mae gyda fi rai blas pina colada a rhai mafon dy gynas siocled gwyn a cardamom.